Wala bang mga kokodo dyan? Apo! Let's go, Kamyan! Let's go, Kamyan!
pala pwedeng digit karela. Ayan na ang bangungot! Magigising sa'yo! Tignan nyo! Galingan nyo! Voicing nga! Bunga nga! Let's go! Yan pong Northville High School. Ang galing! La Purísima Concepción Festival. ¡Viva! ¡Eh! ¡La Purísima! Dakala Poema ang puso po. Ville Calantite from Atali, Pampanga. Ilog Pampanga River na atong ilu. Para tayo po ang pulot Cabyo Tribe. Palulot Palot Cabyo, the city of San Fernando.
Reyes from San Roque, San Luis, Pampanga. Pride of Bayong, Santa Rita. Tribong Magalaw from Masantol, Pampanga. First time na pong makyabe. Palakpakan talo ng Tribong Magalaw. Let's go, Tribo! Let's go! Pumbang tayo natin. Babayin tayo. Yung judges. Salamat, Tribong Magalaw. Lakeños Caragan Festival. Uy, ha? Okay, kakayat. Yung Kapampangan, uy, ha?
Salamat. Luiha Mabalaqueños. National High School. Trade School, sorry. Angeles City National Trade School. City National Trade School. Yung karami po ang headdress. May tumiyang maragula sisig plate na po. Magbalakwe folk and cultural dance. Sorry. Po, mga series lang rin kanilang pupuntukan. Jeep Lamok from the Folk and Cultural Dance Club of Holy Angel University. Palakpakan na naman po. First time mga clubbing Holy Angel. Ay, second time. I stand corrected. Pangalwa na po. From Betis, Guagua.
activities. Yung Karelang Dukit Festival. Dakan po salamat. Kay nawat ang magyami, titikita mo po ang alauna para kay free interpretation.